Nyob zoo na, tam sim no peb tuaj nqa khoom, tab sis yog nws tsis tau los txog na yom. Lawv tseem tab tom xa los xwb no tab sis los tsis tau txog thiab, yuav yog lub sij hawm tus le 3 moos 4 moos ko na. Ces yuav tau tuaj nyob ntawm no tos na, tau tuaj nyob li no tos ib nyuag pliag zog, 3 4 moos ko seb los puas txog na. Kom tij laug Xyooj xa ib qho tshuaj, xa ib lub tshuaj txhuam hniav na, tshuaj txhuam hniav kaub dig na, zoo tshaj plaws, lub uas yus tos ntsoov ntag na. Ib lub tshuaj txhuam hniav thiab, ib txoj xav mais thiab, dab tsi thiab yom, ob peb yam khoom na. Cia seb nws puas los txog li cas, ib chim yog los txog ces mam li thaij rau sawv daws tau saib na, hais tias zoo li cas rau li cas na, thiab yuav nqa mus txog tsev mam muab rau sawv daws saib los kuj tau na yom. Tam sim no ces tuaj nyob kho siab khuav, nyob tsis tswm, ncig rau pem rau nrad xwb, coj nej mus saib lawv tso khoom no thiab. Tso khoom tso nplej na, cov no nplej thiab dab tsi, noob nyom los dab tsi na. Tsis yog noob nyom no, cov no nplej na. Ib hnab ib hnab loj tiag tiag. Toj nplej ntau tiag, muab rau saum lub loj no xwb. Lub loj no yuav thauj pais na. Lub no loj tiag tiag thiab Nyab Laj yuav xa khoom xa nplej rov qab mus rau sab teb chaws Nyab Laj na. Ib hnab ib hnab loj tshaj no ntsis hnyav. Nplog thiab maj dau no zog tiag tiag na. Nplej os. Coj nej mus saib sab nram no na, saib lawv pawg nplej saib puas ntau hnyav. Nplej ntau tiag tiag. Nplej ntau tshaj. Ua Suav loj tiag tiag lawm. Ua Nyab Laj loj tshaj plaws, loj tiag tiag, siab tiag tiag. Txij nkaus thiab cav na lawm, cov aub no na loj tiag tiag. Tsaus nplej ntau tshaj. Nkaus los tej tsaus cav sib luaj li. Coj nej los mus saib lawv tej khoom ntau tiag tiag. Lauj kaub tais diav, nyuag phiab nyuag ub nyuag no, ib puas yam tsav muaj tag nrho na. Khoom ntau tiag tiag. Nplej los ntau tiag tiag na. Nyab Laj yuav tau nplej ntau tshaj plaws. Lawv lub tsheb no xam maj thauj ib tsheb ntau plaws puag saum no na, yuav xa mus rau sab Nyab Laj teb no na yom. Khoom ntau tshaj plaws na, mus thiaj saib, ncig me me tom no seb. Khoom ntau tiag tiag. Hlob ntau tiag tiag, no ntau tshaj plaws. Muaj phaj tsum rau mov noj, lauj kaub tais diav, ka tuv, ka tuv loj loj saum no. Muaj ub muaj no ntau ntau yam, muaj xim. Cov no yog xim tag nrho na, xim yus ua vaj ua tsev thiab ces thav rau na yom. Muaj xim muaj ub muaj no ntau ntau xwb, muaj cav, xov pos hlau kuj muaj ntau, tas neeg kuj muaj ntau na yom, ub no muaj ntau tshaj plaws li. Lub hab no kuj tsis tshua kim thiab na yom, thab pab nras no tej xav yuav los tuaj yuav ntawm no tau na. Muaj kab ces tshiab tshiab, kab ces kho tsheb, ntau ntau yam ntau tsav na. Coj sawv daws saib no xwb, yuav rov qab mus pem thiab. Tawm tuaj ncig ntev lawm.